Yo a usted lo adopté. Usted tiene que dejar que yo haga lo que a mí me dé la gana con usted. O yo. Usted es adoptado. Tú no puedes venir con esa rebeldía que no te gusta que yo te toque. No, no, señor. Pero ¿por qué vas a morder la cámara? Mini, mi José, usted es mío de mi propiedad. O yo. Yo a usted le digo, tírese del puente y usted se tira. Usted se tiene que tirar de ese puente porque yo soy su madre. Yo soy su madre. No hay otra madre por ahí. Ninguna otra madre. O yo. Ninguna otra. Resígnate que yo soy. Yo soy tu mamá. Entonces, si usted le digo que le voy a cortar el uña, usted se deja cortar las uñas. Usted le digo que lo voy a bañar, usted se va a bañar. Digo, venga, yo le doy cariño, yo le doy amor. Usted viene y usted se deja dar cariño, se deja dar amor. Usted se deja dar comprensión. Porque tú no te dejas ni querer. Ah, negro. Un negro pichón. Si eres un negro pichón. Ay, me vas a morder. Me vas a morder porque no te gusta la realidad. Vamos a ver que tú eres un grosero. Grosero.